Mamre. I bas wari enda jumpa kita i bas PA Mamrenta, janah si jadi bahan PA Mamre ibuat i bas 2 Raja-Raja 5 ayat 1 seh 15, bagenda kata Dibata. Naaman, panglima tentera Siria, tuhu-tuhu ipehaga ras isayangi raja Siria. Erkiteken arah Naaman me Tuhan enggo mereken kemenangen man tentera Siria. Ia sekalak tentera si mbisa, tapi lit pinakit kulitna. Sekali jadi asum iserangna negeri i Israel, itaban kalak Siria sekalak diberu bangsa Israel si kitik denga, si dungna jadi suruh-suruhen ndehara Naaman. I bas sada wari nina anak diberu e man ndehara tuanna, "Lawes tuanku ndahi nabi si ringan i Samaria. Tentu ipepalemna pinakitna." Kenca ibegi Naaman si enda, idahina raja jenari iturikenna man bana kai si ikataken diberu e. Nina raja, "To dahi raja Israel janah baba surat enda man bana." E maka berkat Naaman, ibabana 30.000 duit pirak, 6.000 duit emas, ras 10 pasang uis mejile. Surat si babana e bagenda katana, "Arah surat enda kupetandaken man bandu sekalak tenterangku, Naaman gelarna. Ngarap aku maka ipepalemndu pinakitna." Kenca ioge raja Israel surat e, icaingkenna bajuna perbahan biarna, janah nina, "Uga banci raja Siria ngarapken aku mpepalem kalak enda? Iakapna kin aku Dibata si erkuasa kerna kegeluhen ras kematen? Enggo tangkas ndarami perubaten saja ngenca atena ras aku." Kenca ibegi nabi Elisa kai si enggo jadi, itenahkenna berita man raja nina, "Engkai maka aru atendu? Suruh dilaki e ndahi aku, gelah ietehna maka lit nabi i Israel." E maka lawes me Naaman ras kudana ras gereta perangna, jenari ngadi ia i bas dalan bengket ku bas rumah Elisa. Isuruh Elisa sekalak suruh-suruhen ngatakenca man Naaman, gelah ridi ia pitu kali i Lau Jordan, gelah malem pinakitna. Tapi lawes Naaman alu merawa-merawa nina, "Kuakap kin reh ia ndahi aku, kenca bage ertoto ia man Tuhan Dibatana. Iakapna tanna i babo dagingna si pinakiten, gelah aku malem. Tambah si e, man dauh ulin lau Abana ras Parpar si Damaskus, asa lau belin si apai pe Israel enda. Bancin aku malem adi i jah aku ridi." Tapi reh suruh-suruhenna ndeheri ia nina man Naaman, "Tuan, adi suruh nabi e min ndai kam ngelakoken sada-sada dahin si mesera, tentu enggo ilakokenndu e. Genduari engkai maka la banci kam ridi saja gelah malem?" E maka nusur Naaman ku Lau Jordan, igedapkenna bana pitu kali bas lau e, bagi si perentahken Elisa. E maka enggo malem ia tuhu-tuhu, jukutna jadi bersih ras sehat, desken jukut sekalak danak-danak. Kenca bage mulih ia kerina anak buahna ndahi Elisa, jenari nina Naaman, "Genduari enggo kueteh maka la lit Dibata i bas kerina doni enda, sekatan Dibata Israel. E maka Tuan ngarap aku gelah ialokenndu pemerengku enda." Kekelengen ni Dibata si jadi tema PA Mamre i bas wari enda, anak si erkiniteken. dingen si erkuasa. Kekelengen ni Dibata, Profesor Talijiduhu Raha ngatakensa, "Tidak ada anak yang sulit. Yang ada adalah orang tua yang sulit menghadapi anak-anaknya." La lit anak-anak si sulit, si sulit e me kita orang tua i bas ngadapi anak-anakta. Aku ngukuri kata enda payo kuakap. Sebab kai, anakku dua, kitik denga Kiren ras Gibit, umur 8 tahun ras 5 tahun. Situhuna bahwa ia e dalam dirina rikut ras perkembangan si bas ia, niatnya sangat baik. Saja ngenca maun erkiteken dalam kesibukan keseharian, terganggu siakap, dungna siakap gutul ia. Padahal dia bukan berniat jahat. Bage ka pe nina Paul Gunandi, maka untuk membuat anak menjadi penurut tidak sulit, cukup orang tua melakukan kai si jadi tugasna. Kemungkinan anak e akan baik dan penurut. Ertina arah dua, baik Profesor Talijiduhu Raha rikut Paul Gunandi ndai ngatakensa bahwa bage kepeken pentingna peran orang tua nandangi anak-anak. Tidak ada anak yang sulit. Yang sulit adalah bagaimana kita orang tua bisa menghadapi anak-anak kita yang punya karakter berbeda, yang punya talenta berbeda, yang punya potensi yang berbeda, berhadapan dengan keinginan kita, kesibukan kita, sura-suranta nandangi anak-anakta e. Arah bahan 2 Raja-Raja 5 ayat 1 seh 15 enda ngingetken uga sekalak anak diberu si kitik i tengah-tengah jabu Naaman, si dahinna e me suruh-suruhen ndehara Naaman. Sebab Naaman adalah tentera Siria si mbisa, janah raja keleng kal atena ia, saja lit pinakit kulitna. Janah mungkin enggo ndekah, janah ia enggo ertambar, tapi la malem-malem. Nina anak diberu si kitik enda ndai, "Suruhlah ia ku Israel, lit nabi i jah." Ertina anak si kitik ndai petandaken bahwa lit Dibata i Israel si ngasup mpepalemsa. Naaman erkelang-kelangken kata i bas ndeharana nari, kataken ban raja Siria. Si erbahanca raja Siria pe tek erbahan surat man raja Israel. Saja ngenca raja Israel ketika ngaloken surat e, nina, "Dibata kin aku si meteh kematen ras kegeluhen?" Tapi nina Elisa, "Suruh dilaki enda ngadap man bangku." Janah ketika nandangi seh, suruh Elisa suruh-suruhenna, suruh ia guna gedapken dirina pitu kali i bas Lau Jordan. Naaman, di dalam sekalak tentera si mbisa, merawa-merawa ia. Reh nina, "La kin ulin lau i bas Siria asangken lau i bas Israel enda?" Tapi nina juak-juak Naaman, "Adi suruhna min nde kam si sulit lakokenndu, enda suruhna kam hanya ngelakoken hal si e, e maka lakokenlah." E maka Naaman ngelakokenca. Pas bagi nina Elisa ndai gedapkenna bas Lau Jordan pitu kali, dungna sehat kulitna. Kekelengen ni Dibata, si ate siidah adalah anak diberu si kitik, si lit i bas tengah-tengah jabu Naaman, yang hanya seorang suruh-suruhen ndeharana. Ertina dah kam di dalam kedudukan, mungkin saja dia tidak punya sama sekali kedudukan yang dihargai. Tetapi dia berkata, "Di Israel lit nabi, jah banci kari malem kam. Posisinya yang tidak dihargai, tetapi sungguh sangat berguna. Mempertandakan lit Dibata dingen banci nampati Naaman si dalam penakiten. Kekelengen ni Dibata, uga kita memandang anak-anakta i tengah-tengah kegeluhenta. Anak-anak e situhuna enggo ibereken Dibata man bana gegeh, kebaikan atau potensi si bas dirina. Saja ngensa anak-anak e perlu lingkungan yang baik supaya mereka bisa tumbuh dengan baik. Mereka itu perlu untuk diusahakan di dalam rasa bahagia waktu masa pertumbuhannya. Allah sudah menciptakan anak-anakta manusia dengan kemampuan belajar yang baik. Saja ngenca ia perlu lingkungan yang baik untuk bertumbuh. Lingkungan mereka adalah keluarganya, ayah dan ibunya, kakak dan adiknya, bage pe keluarga besar. Janah kekelengen ni Dibata, guna erbahanca anak-anakta e, guna erkiniteken ras erguna. Situhuna ada satu prinsip penting i bas keluarga e, e me mempunyai ayah yang penuh cinta terhadap anak dan istrinya. Mempunyai ayah yang penuh cinta terhadap anak dan istrinya. Uga dage ninta kerinana, terlebih kam kekelengen kami mama. Sada penelitian i bas Amerika ngatakensa bahwa sebenarnya bapa-bapa itu sangat rindu untuk bisa dekat dengan anaknya, dengan keluarganya. Saja ngenca i bas kegeluhen si tep-tep warina. Maun ban sibukna kita, maun ban ateta guna anakta e, la pagi akapna susah terpenuhi kerinana. Piah dungna tersita waktuta kerinana nandangi dahinta. Anak-anak itu perlu cinta kasih dari orang tuanya, dari ayahnya. Ola min ia tumbuh besar tanpa ada kasih dari orang tuanya. Jadi artina dah kam adi nyaman ia, penuh cinta kasih dari keluarga, dari ayah dan ibunya, sebenarnya dia akan tumbuh dengan baik. Dia akan punya emosional yang baik. Ketika keluar dari rumah juga punya emosional yang baik. E maka lit tahap-tahapna. Tahap-tahap anakta 0 sampai 6, golden age. Ertina dah kam je me ia si perluna kal. Guna banci dipenuhkan kasihnya, dipenuhkan akan pengertianna. Lit waktuta guna banci ras ia. E maka kekelengen ni Dibata, sesibuk apapun kita, karena kita memang ingin sangat mencintai anak-anak kita, siapkan waktuta untuk bisa dekat dengan mereka, memberikan cinta kasih kita baginya. Bagi nina ndai Paul Gunandi ndai, la situhuna anak-anak e banci penurut, asal kita orang tua mereken akan tanggung jawabta adalah cinta kasih man bana. Janah penelitian i bas Universitas Amerika i bas selama 60 tahun ngenen lulusan Harvard. Nina i bas lulusan e bahwa adi anak-anak e i bas masa anak-anakna, ia sungguh bahagia. Artina mendapatkan penuh cinta kasih. Kenca ia dewasa, dia jauh dari depresi. Tetapi adi anak-anak e waktu anak-anak, ia mendapatkan suatu penolakan. Artina di dalam dirina waktu masa anak-anak tidak tumbuh dengan kebahagiaan. Ketika ia dewasa, ia murah kal depresi. E maka kekelengen ni Dibata, mari sipake waktu-waktu pertumbuhan man anak-anakta. 0 sampai 6. Mari jalin kedekatan dengan mereka. Berikan cinta kasih, pengertian man bana, keleng atenta e sicidahken. Kenca 6 tahun seh 9 tahun ketika ia enggo ka ndarat, kai si idatkenna rumah ndai 0 sampai 6 tahun, itu akan menjadi sesuatu bekal yang luar biasa man bana. Kenca 9 seh 12 tahun, kenca ia enggo ka bas pendidikan, tetap e harus sidampingi sebagai orang tua, terlebih sebagai bapa. Jangan kiranya anak-anakta e la ngejapken keleng ate bapa i tengah-tengah geluhna, padahal caranta ngelengi ia mungkin berbeda dengan cara yang mereka harapkan. Jadi kekelengen ni Dibata man banta kerinana i bas paksa enda, mari dage tetap sicidahken guna anak-anakta erkeleng, erkiniteken ras erguna.